Itu berarti apa Pak? Saweran gitu. Oh, benar. Nah, angkon itu kayak apa mas? Peteng, angkon itu kayak bintang. Nah, kalau temuan hal-hal itu yang gabung lengganan. Nggih pernah enten ora ketemu geruang piro. Lalu niku antar sebagian YouTube nara gabung baru saya ketemu nonton. Ya, tergantung. Kalau lambungnya. Iya. Ini pun rada kendor katanya. apa nih? Kayak langsung potong legongan tuh betul. Lausnya dengan awalnya lewat dengan dipijit kayak nah, ototnya lemas kan darahnya terbantu langsung kan gitu. Itu mesti apa? Malam berapa? Orang apa? Mungkin betul adus itu pohon-pohonnya kan membesar, ben-ben paling masuk angin. Kita coba dulu ya. Sing marai meneh anu apa